Асхыз Аймандага Казановка станциядагы турылар 1957-жылда бүдүрүлгөндөр. Кызылжардагы темир жол устук бастауларын бир тогунарга келген улусга адап тимге чыгарган. Шепингү күндө мындагы квартиралар жогарку асхыз алчойбунун колундалар. Чуртагы жылдар саны постанцияда чутке жетпейинче. Анын ар ул Хакасиянын кичик базы РХ алларын тилдер программасында кирилип барган. Анын хостору Өрүнүмөстөн Сыгары республиканын Стернес база социалдык тилдер министерствосу шалгыз учуп чыккан тынагдагы кызларга база көп балалык сөбөрөлөргө шитондун салкалуу бири бастады. Олон элден эмес чуртарынын кырын ашылы бызарга чемындык болжогуна алып аларга туруннан эзе болчатканын керешилип чыккан бичиктер холда болорго керектер. Елена Кичеева, Казанов Казар, 1974-жылда келген, станция дежурный болып тогунарга. Ол анда 30 жыл эстен салган. Хады хунган анын эдек темир жолжу болган. Кичеевтерге бу квартира берилген. Бүгүнкү күндө анда Елена Борисовна чалгызанын чуртапша. Сөбүрү базы үрөнүн 15 жыл ишти барды, өз олугу сөбүрдү жасап тарас барган. Стернес ветеранынан шүртті әзіп ұлсатқанын көз жүткен бішіктері қолдылар. Аннағар аға тұры қырын ашылып зырға бір ай ұндайдыр бар. Соцподдержка тұң ақша алғым 35 мүн сағам. Жарымы аның ұжы қыр етіл бір зашы. Чехтер бір ай шеф документылар немет бір заның. Ешкенде жартығаны келір. 35 мүн баққа 35 мүн ал болғым. Амды ужанан керек материалдар алып алар бөгін. Анын кызы шалып тұрынын нашылы қырлып зырға. Олық шастық кыздан қончықты көп балалық Сара Жаковтар сөбірізі шұртапша. Олардың өз қызы жақ. Ули Яна Казановка санцидаға басылық школда 2-нші класс дегірінші. Кішігілері Дашана Альбина ебді отышылар. Желері Марина орындағы школда қолғынларына жиз пызырып азырыпша. Бабы кызының сағым тоғылы шоғыл. Шүрттөпшілер олар Маринаның әже бабызының қалғын тұрызында. Көп балалығы әже қырының ашылып зорондай бешеткен программызары кірпілпен жетханын атын ашырғынша. Путро относится в Верхоскийский сельский совет. Мен не могу путроны приватизировать, потому что он дай жоғыл. Мен шақсын тоқшым, и менің зарплата мәнкі. Жоғарғы асхыз алчөбі базының ескерінің Сағам Казановка станцияда екі үлі квартирінің бүшіктері әлерінің қолындылар. Көп балалыға читарифта тұрларын қырлып салғанлар, танағыдағы Елена Кичеева түшедің ұлты осыға шапсынлар. Аныңар мұнда оңдай пир жеткенде, прайзында маңзанарға шөппеші ұстығы жеккізе.